Bismillahirrahmanirrahim. Rongkop nggih. Kelurahan napa? Mulian nggih, Kecamatan Rongkop, Kabupaten Gunung Kidul. Nggih, ingkang mugi tansah dipun rahmati Allah Subhanahu wa taala. Kagem murwakaniatur wonten dalu menika, monggo panjenengan sedaya kula dherekaken tansah munjuaken puji miwah syukur dumateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala, zat ingkang sampun paring dumateng kula panjenengan sami sedaya kanikmatan. Nikmat ingkang boten saged kita hitang, boten saged kita pitang sedayanipun, sebab kathahipun nikmat ingkang sampun Allah Subhanahu wa taala anugrahaken dumateng kula panjenengan sami. Nikmat ingkang paling ageng tentu kemawon nikmat kita saged ngraso agama Islam, iman dumateng Allah Subhanahu wa taala, ugi termasuk nikmat sehat, nikmat sempat. Sehat sedanten Bu? Sehat Pak nggih? Ugi nikmat sempat lan langkung-langkung nikmat taufik saking Allah Subhanahu wa taala, hidayah saengga panjenengan sedaya nggih kita sami saged dipun gangsaraken dening Allah Subhanahu wa taala tindak saking dalemipun piyambak-piyambak dugi masjid menika kagem nindakaken setunggalipun kewajiban ingkang sakalangkung ageng nggih menika nindakaken salat Isya. Alhamdulillah saged kita lampahi kanthi berjamaah. Para Bapak Ibu sekalian, saderengipun kula ngajengaken atur kawula sak rombongan menika saking tlatah Sukoharjo Makmur, Pak. Nggih. Dados saking Jawa Tengah, saking setunggalipun wadah kumpulan para sederek-sederek ingkang dipun wastani WIS, Wadah Informasi Ikhwan Sukoharjo, ingkang dalu menika ngawontenaken kegiatan inggih menika safari dakwah lan alhamdulillah saged sowan silaturahmi wonten masjid para Bapak Ibu sekalian. Nah menika sedanten saking Sukoharjo Pak nggih menika wonten Bapak Alwan yang ngapunten kula temangaken, wonten Pak Salim, Mas Marimo, Mas Lutfi nggih menika saking Sukoharjo sedanten. Menawi kula piyambak Bu Pak saking Gunung Kidul Pak kula nggih. Nggih saking wewengkon Gading Pelayan Pak. Nggih tapi sakmenika manggen wonten Sukoharjo, NKTP tesih wonten Gunung Kidul. Nggih terus sakmenika terus mendi alhamdulillah saged sowan wonten dusun para Bapak Ibu sekalian. Nah para Bapak Ibu sekalian wonten dalu menika sekedhik ingkang saged kalawaturaken dumateng para Ibu sekalian nggih kagem tausiah nggih, saling menasihati, saling memberikan pencerahan dalam kebaikan kados ingkang dipun ngendikaken dening Allah Subhanahu wa taala, bilih priyantun ingkang boten mengalami kerugian dunya lan akhirat menika salah setunggalipun karakteripun inggih menika wa tawasau bil haq wa tawasau bis sabr. Saling menasihati dalam kebaikan dan saling menasihati dalam kesabaran. Nah menika nggih penting, elek-elek saling mengingatkan dalam kebaikan dan dalam kesabaran. Para Bapak Ibu sekalian, wonten setunggalipun ayat Allah Subhanahu wa taala ingkang badhe kula aturaken nggih menika wonten nggih salah setunggalipun ayat Allah nate paring pangandikan inna rahmatallahi qaribum minal muhsinin. Inna rahmatallah qaribum minal muhsinin. Sungguhnya rahmat Allah itu dekat dengan orang yang berbuat kebaikan. Para Bapak Ibu, ayat menika pendek tapi maknanipun sakalangkung wiyar, sangat luas sekali. Niki basa Indonesia nggih saged apa nggih? Bu. Basa Indonesia saged mboten, Bu? Saged nggih. Coba campur-campur nggih mboten napa berarti. Nah, sinten kemawon priyantun ingkang mukmin beriman dumateng Allah mesti pengin pikantuk rahmat saking Allah. Leres Bu? Leres mangke? Dirahmati menika berarti disayangi. Berarti kados pundi berarti dosanipun dipun apura dening Allah Subhanahu wa taala. Berarti kados pundi berarti masa depannya nanti akan dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka tanuki priyantun ingkang pikantuk rahmat saking Allah dialah nanti di akhirat yang akan masuk ke dalam surganya Allah.
Nggih, sebab napa awake dhewe menika yen ngandelke sekedar amal saleh awake dhewe Pak Bu, menika ketok-ketoke kok ya angel mlebu surga. Tapi kados pundi dengan kita beramal soleh itu dalam rangka supaya Allah Subhanahu wa taala memberikan rahmat dumateng kula panjenengan sami. Ya nate Pak dipun ngendikaken wonten setunggalipun riwayat ada seorang dari kalangan Bani Israil. Bani Israil berarti gesangipun saderengipun Nabi Muhammad SAW diutus. Nggih, menika wonten setunggalipun ingkang nggih, setunggalipun priyantun ingkang dipun sebut abid. Abid menika ahli ibadah. Lan ibadahnya mboten setahun rong tahun. Mboten 3 tahun 4 tahun tapi kados pundi dia beribadah selama 70 tahun. Wah, jadi wit mulai balik nganti selama 70 tahun dia isinya ibadah pada Allah Subhanahu wa taala. Ajeng kados pundi di akhirat dibangkitkan sama Allah Subhanahu wa taala kemudian dikatakan, "Wahai hambaku, kamu pengen masuk ke dalam surga dengan amalmu atau dengan rahmatku?" Ngoten nggih. Soalnya napa? Pun dituduhi, Pak. Ditunjukkan kepada orang tadi yang ahli ibadah selama 70 tahun tentang besarnya pahala yang dia dapatkan dalam ibadah kepada Allah selama 70 tahun. Wakeh banget. Kaya gunung gedene, ngoten Pak nggih. Tapi bagaimana? Kemudian dia ternyata orang menika, priyantun menika tertipu, merasa bangga dengan amalnya. Kemudian dia mengatakan, "Ya Allah, masukkan saya ke dalam surgamu dengan amalku." Ngoten Pak nggih. Lalu bagaimana Allah akan perintahkan kepada malaikat, hitung antara nikmat yang sudah aku berikan kepadanya dengan amal kebaikan yang sudah dia lakukan, ditimbang Pak, sing luwih abot sing pundi. Ternyata bagaimana lagi dihitung nikmat penglihatan niki mawon. Nggih. Ternyata bagaimana niku nikmat penglihatan tadi lebih berat dibandingkan amal kebaikan yang dia lakukan selama 70 tahun. Entek Pak niku wisan. Yang saya dos mundi, nggih mboten kata napa-napa. Maka bagaimana mau digeret sama malaikat masuk dalam neraka, langsung dos mundi, "Ya Allah, kalau demikian ya Allah, ya sudah ya Allah, masukkan saya ke dalam surgamu karena rahmatmu." Nah niki Pak. Nah, ini menika nggih ibadah dumateng Allah Subhanahu wa taala, kita meminta pada Allah, kita berharap dengan ibadah ingkang kita sami lampahi menika mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala maringi rahmat dumateng kula panjenengan sami. Nah, rahmat Allah menika qaribum minal muhsinin, sangat-sangat dekat pada orang yang berbuat baik. Nah, awake dhewe ngertos orang yang berbuat baik menika menapa? Nah, tapi pemahaman berbuat baik muhsinin menika monggo dipun sempurnaaken. Karena ternyata kados pundi sebagian orang menika salah dalam mendefinisikan, mengartikan sing jenenge muhsinin. Ya wonten sing marti kados pundi sing penting muhsinin iku wong apik kuwi, apik hubungane karo masyarakat, karo tangga teparo ya apik. Nggih. Kali sinten kemawon sanak kadang sae, dengan sanak kerabat baik, dengan orang tua baik, pokoknya dengan yang kaitannya dengan hubungan dengan manusia dia baik. Tapi ternyata dia tidak mau menjalankan sholat, tidak beribadah pada Allah dengan baik, tidak menunaikan kewajiban-kewajiban dia dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah niki Pak, niki kirang. Ini belum bisa dikatakan sebagai orang yang muhsinin. Wonten melih ingkang memahami berbeda lagi. Sing penting hubungannya dengan Allah baik, ibadahnya baik, puasanya baik, baca Qur'annya bagus, sholatnya bagus. Perkara hubungan dengan manusia, dengan makhluknya Allah niku mboten penting. Maka bagaimana? Niki nggih mboten leres. Leres mboten Pak Bu? Mboten leres. Tapi bagaimana? Tapi ingkang dipun maksud muhsinin, orang yang berbuat baik, rahmat Allah dekat dengan orang yang berbuat baik sepindah dia baik dalam hubungan ibadahnya pada Allah Subhanahu wa taala. Menawi dia berdoa, niki salah satu contohnya. Kalau dia berdoa, doanya hanya sama sinten Pak, Bu? Allah taala. Mboten meminta pada selain Allah Subhanahu wa taala. Lah bagaimana kita mau minta sama selain Allah? Padahal yang menciptakan kita, sing maringi rezeki awake dhewe, sing menjaga kita, yang bisa memberikan bahaya dumateng panjenengan sami hanya sinten Pak Bu?
Allah taala. Nggih, makane mulakno Rasulullah nanti dipun tangkleti Pak Bu dening para sahabat Nabi, ya Rasulullah, ayu dzambi a'dzam, wahai Rasulullah, dosa mana yang paling besar? Napa Bu kinten-kinten Bu? Nebak salah mboten napa-napa niki. Nggih. Nggih, napa sebule? Rasulullah kemudian menjawabnya, antaj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqak. Yaitu engkau menjadikan bagi Allah itu tandingan-tandingan, sekutu-sekutu, padahal Allah lah yang sudah menciptakan kamu. Ya. Terus seperti dosa yang paling besar apa? Anda menjadikan bagi Allah tandingan. Nggih, ditandingke, dibuatkan tandingan untuk Allah Subhanahu wa taala, padahal Allah lah yang sudah menciptakan kita. Tidak cuma itu, memberi rizki, menjaga kita, termasuk mematikan kita, Allah Subhanahu wa taala. Lah kok malah yang sesama makhluk, podo-podo makhluk malah dijadikan tandingan untuk Allah Subhanahu wa taala. Berdoanya dumateng selain Allah, berdoanya kepada sama makhluk, maka bagaimana? Maka inilah dosa yang paling besar. Padahal Pak Bu, para Bapak Ibu sekalian rahmati Allah Subhanahu wa taala, berdoa dumateng Allah Subhanahu wa taala menika niki kan jane perkawis dengan gampang. Gampang mboten kinten-kinten? Gampang Pak. Panjenengan kantun meminta apa yang menjadi hajat kebutuhan panjenengan. Kita tinggal mengangkat tangan kita, berdoa pada Allah, meminta semua kebutuhane awake dhewe Bu Pak. Lah napa tidak minta pada selain Allah Subhanahu wa taala? Ya, kenapa harus minta pada selain Allah? Padahal Allah Subhanahu wa taala dialah yang akan mengabulkan doa kita. Nah, para sekalian yang rahmati Allah Subhanahu wa taala, orang yang banyak berdoa pada Allah, meminta pada Allah, justru orang itulah yang akan dicintai sama sinten Pak Bu? Allah taala. Nggih. Sebaliknya, wong sing boten purun atau males-malesan berdoa sama Allah, justru dia dimurkai sama Allah. Ini kan benten kali menungso, lha sebentar Pak. Pak, Bu. Bu. Pun ngantuk, Bu? Dereng nggih. Lagi sedilok mau sampe ngantuk. Nggih. Jenengan Pak, Bu, menawi wonten jenengan gadah tepangan, duwe kenalan nggih. Kenalane nembe kesusahan. Terus tulung panjenengan, kinten-kinten jangan tulungi apa mboten? Ya iso ditulungi kan ngoten to. Tapi yen pisan ro. Tapi sesuk meneh angger ketemu mesti njuk tulung meneh. Nggih, sesuk ketemu njuk tulung meneh. Ketemu meneh sesuk meneh njuk tulung meneh. Amendino esuk sore ketemu njuk tulung meneh. Kinten-kinten jenengan dos pundi Bu kinten Bu. Kok aduh kita kledang-kledang, iki mesti arep njuk tulung meneh iki. Kinten-kinten jenengan dos pundi? Golek dalan liya mesti. Nah itulah manusia. Semakin banyak kita minta sama orang, wonge judek malah. Terus mboten Bu? Ora percaya jenengan bukti piye Mbak? Mesti kancane jenengan judek dadian. Tapi beda sama Allah Subhanahu wa taala. Begitu Allah Subhanahu wa taala banyak kita mintai, kita setiap hari berdoa pada Allah, esok berdoa, awan berdoa, sore berdoa, malam hari kita berdoa sama Allah Subhanahu wa taala. Justru sebaliknya, Allah justru cinta sama kita. Oke. Dan jangan pernah mengira bahwa Allah Subhanahu wa taala itu akan jadi miskin gara-gara awake dhewe njaluk terus. Jangan mengira demikian. Nggih, sebab menapa? Rasulullah SAW nanti ngendikaken bagaimana kalau seandainya ibni Adam, kalau seandainya anak Adam yang awalakum wa akhirakum, orang yang pertama dari kalian sampai yang terakhir, pertama Nabi Adam, mantos benjing sing terakhir kali, manusia terakhir menjelang hari kiamat, ditambah bangsa jin. Qamu fi sa'idin wahidin, mereka berdiri di sebuah tempat yang lapangan sing paling ngombo dhewe, nampung kabeh menungso. Oh niku lapangan pundi niku. Daerah mriki mboten nonton niku nggih. Nggih. Enggak cukup. Saniki teng donya mawon kinten-kinten penduduke 5 miliar nganti 6 miliar. Oh lapangan pundi niku. Tapi mungkin itu ada nanti di akhirat. Okay. Misalnya itu mereka semua berdiri di sebuah tempat jaluk kabeh dumateng Allah Subhanahu wa taala. Padahal Bu panjenengan Bu Pak menawi nyuwun dumateng Allah ndongane kursi citil napa akeh kinten-kinten. Bu jenengan kebutuhane urip niku sithik napa kathah kinten-kinten? Akeh banget malah. Mesti njaluk ya Allah misalnya ngeten nggih.
berikan karuniakan dumateng kula ya Allah rezeki sing sithik napa kathah kuatrah ya Allah sing cuwepet ndang teko ndang berkah ngaten napa nggih niku nembe setunggal jane wis kathah niku nggih niku langsung semuti ya Allah nyuwun keluarga ingkang sakinah mawaddah nggih ta Bu terus mboten paringi tetangga yang baik-baik ya Allah paringi anak keturunan sing gangsar urusane terus mboten Bu niku tesih donya mawon belum akhirat ya Allah macam-macam sing njaluk akeh banget niku nembe priyantun setunggal bayangke 5 miliar bayangke wit zamane Nabi Adam ngantos mengke hari kiamat pinten triliun menungso niku nah kalau semua orang anggap mawon awake dhewe niku duwe pepenginan sak wong 100 nah niku sithik banget niku kita minta sama Allah 100 permohonan nggih setiap orang pinten triliun niku minta sama Allah Subhanahu wa taala kabeh. Ajeng terus pundi semuanya dikabulkan sama Allah Subhanahu wa taala napa menika mengurangi apa yang si Allah kayan Allah sama sekali tidak. Rasulullah mengibaratkan kata pundi seperti kalau kalian memasukkan jarum napa bahasa Jawa niku dom mriki nggih wonten dom barang sok ndondomi barang Bu nggih dom niku dilebetne teng laut. Nah niki cedhak laut nggih ta Bu nggih. Ya dicemplungke teng laut niku. Mak cemplung. Ngoten nggih. Cemplung terus bar niku jenengan angkat. Netes mboten? Netes nggih. Nah, tetesan niku sing kurang dari kekayaannya Allah Subhanahu wa taala. Sementara lautan 7 lautan itulah kekayaan yang di sisi Allah Subhanahu wa taala. Terus niku mboten kurang. Nggih. Mriki sumur gampil napa mboten biasane Bu? Angel. Uyah wonten mboten? Wonten jenengan gadah uyah misale sak keranjang teng omah. Nggih ngaten nggih. Misale niku. Nggih. Terus wonten priyantun sing njaluk uyah nggonanmu sepiro sak cuwil ngeten tok niku. Niku ketokake mboten yen jenengan gadah sak keranjang. Wah ora kalong misale ngaten nggih. Maka bagaimana ini cuma sekedar istilahnya memudahkan. Apa yang kurang dari kekayaan Allah Subhanahu wa taala sama sekali istilahnya pun mboten kurang menika. Sama sekali. Maka bagaimana? Ampun ngantos jangan sampai kita istilahnya pun bakhil, medit, pelit napa melih niku. Kikir napa melih basane mriki? Cetil napa melih? Yen nggih mekikil napa melih? Basa Sundane sanjange mirigihisi. Mboten ngertos napa basa Sunda napa basa India niku. Medit dalam berdoa. Wah, luar biasa niku. Nggih. Dan jangan sampai kita kemudian aku wis ndonga bola-bali ora tau kabul. Jangan sampai demikian. Ini bahkan termasuk di antara mereka yang istijal, yang terburu-buru dalam berdoa. Siapa yang tahu kalau doa kita enggak dikabulkan? Padahal apa Bu? Para ibu, para bapak sekalian, kalau kita berdoa dumateng Allah Subhanahu wa taala, semua doa kita akan dijawab sama Allah Subhanahu wa taala, kecuali doa sing kalih, Pak. Bu, napa niku doa sing mboten dijawab sama Allah Subhanahu wa taala? 1. Panjenengan ndonga untuk memutuskan silaturahmi. Wah, lagi gwetheng karo sedulure. Misalnya ngaten, "Juwa engkel banget aku dongake elek-elek." Maka ini tidak kabulkan sama Allah Subhanahu wa taala. Monggo kali berdoa dalam rangka maksiat pada Allah Subhanahu wa taala, pengen main misalnya ngaten nggih. Pengen main doa sama Allah, ya Allah muga-muga maine menang. Mboten bener nih doane. Napa badhe maling misalipun, ya, doa sama Allah terus pundi, ya Allah muga-muga malinge napa mboten konangan kali malinge entuk-entukan ngaten jenenge ngaten nggih. Maka bagaimana? Ini yang doa yang terima sama Allah Subhanahu wa taala. Tapi selama kita doanya doa yang baik, kaitannya dengan dunia, dengan akhirat kita, maka bagaimana? Doa tadi akan dijawab sama Allah Subhanahu wa taala. Paling mboten panjenengan akan mendapatkan 1 dari 3 jawaban dari Allah. 1 napa? Betul-betul seperti yang kita minta. Ya Allah, panjenengan paringi kula rezeki yang banyak misalnya. Biasanya sok nyebut mboten Bu, rezeki sing banyak pinten biasanya disebutnya mboten. Mboten nggih biasanya nggih. Ya Allah nyuwun dhuwit 1 miliar, mboten pancen. Jarang gitu ya. Nggih, misale ngaten. Mungkin Allah langsung berikan itu. Dan berlalunya berapa waktu dikasihkan. Kalau tidak, kok ora dijawab sepertinya. Kok kita ora dijawab. Ternyata bagaimana yang kedua, kita dihindarkan, panjenengan dihindarkan dari musibah yang semisal itu.
Misalnya njaluk motor, Pak. Ya Allah, mudahkan dapat motor. Biasanya cah nom-nom niki. Yen cah tuwa nggih mboten, Pak nggih. Nggih, Bu. Yen nyuwun motor mboten Bu ndongane, Bu. Mboten kita nggih. Misalipun nyuwun motor. Maka bagaimana? Kok orang untuk motor-motor, maka bagaimana? Mungkin kita sedang dihindarkan dari musibah yang semisal dengan itu. Sing angkanya mungkin yang tuku motor pinten regine, Pak. Pak, jangan sok mendhet motor mboten, Pak. Motor-motoran, Pak. 18 juta misalnya kan nggih. Motor apa niku kan. Nggih, misalnya seperti itu. Maka bagaimana kita akan dihindarkan dari musibah yang semacam itu? Oh, mungkin kita dapat musibah yang berburu rumah sakit entah iya semono. Ngaten Pak nggih. Atau yang ketiga kita akan dijawab nanti di akhirat. Wah, ini makanya bagaimana? Makanya para ulama para sahabat Nabi termasuk Umar bin Khattab dia mengatakan bagaimana? Maka saya akan perbanyak doa saya. Kenapa? Ketika saya diilhamkan, kita sami dipun ilhamakan dari Allah Subhanahu wa taala mengangkat tangan kita berdoa pada Allah, maka bagaimana di sana ada jawaban dari doa-doa kita. Oh ini nggih, Bu nggih, sampun kesupen. Nah, tentu kemawon doa menika niki nggih kaitannya dengan muhsinin tadi. Doa yang kita panjatkan supaya mudah dijawab sama Allah Subhanahu wa taala, di sana ada syarat-syaratipun. Kata seperti misalnya syaratipun kita napa berdoa memenuhi adab-adabnya. Oke, kita ngangkat tangan. Kenapa nggih penting nih? Penting Pak ngangkat tangan dalam doa. Dipun ngendikan dening Nabi bagaimana? Innallaha hayyun karim. Allah itu Maha Malu, Pak. Kalau ada hambanya menawi kita sami menika wis ngangkat tangan doa dumateng Allah Subhanahu wa taala, kemudian apa? Tangan menika dipun tarik, kita tarik tanpa Allah memberi apa yang kita minta. Niki termasuk napa? Sebab doa mudah dijawab dening Allah Subhanahu wa taala. Nggih, saged dipun pahami, Bu? Pak, saged Pak nggih? Nggih, itu yang pertama. Kemudian juga kita milih waktu-waktu yang di sana doa mustajab. Nah, menika termasuk diantaranya Rasulullah ngendikaken ya, addu'a bainal adzani wal iqamah la turat au kama qala. Doa antara adzan dengan iqamah itu tidak ditolak. Nah, niku Bu. Makanya pas antara adzan dengan iqamah disempatkan untuk berdoa. Adzan nggih. Di akhir salat termasuk juga di akhir malam sepertiga malam ingkang terakhir. Di hari Jumat antara napa asar dengan maghribnya ada sebuah waktu di sana. Doa itu mudah jawab sama Allah Subhanahu wa taala. Termasuk panjenengan menawi tindakan iki yang tindakan tebih teng pundi Bu biasane? Jakarta wonten? Wonten nggih Surabaya. Napa kudu dolan mriku tok? Kudu teng Wonosari tok paling katanya. Nggih. Misale pun tindakan tebih. Nah, saat bepergian jauh demikian maka bagaimana? Ini termasuk yang dikatakan oleh Nabi bahwa doanya tidak ditolak sama Allah. Doanya terkabul. Nggih, termasuk juga doa terkabul saat apa? Saat turun hujan. Nggih, ini kan pun Jawa nggih mriki nggih. Pun apa dereng, Bu? Pun nggih. Saat hujan turun, kita sempatkan juga berdoa pada Allah Subhanahu wa taala. Ya ampun ngantos yen udane wis ra mandeg-mandeg, udan ora mandeg-mandeg. Nggih. So kadang ngaten nggih. Mungkin mboten midho udane ora midho panase iram. Nggih. Begitu midho gentenan mungkin. Nah, ini bagaimana? Sempatkan berdoa pada Allah Subhanahu wa taala. Nah, termasuk iki adab-adabnya bagaimana? Kita makan, minum, berpakaian dari yang napa Bu? Halal. Sebab napa makanannya haram, pakaiannya haram, minumannya haram, menika menjadi sebab doa kita ditolak. Rasul ngendikan bagaimana ada seorang yang yutilus safar. Dia itu panjang perjalanan yang jauh nika kula ngendikaken wonten ajeng. Orang dalam perjalanan jauh, lagi tindakan tebih, dia berdoa sama Allah Subhanahu wa taala. As'asa akbaro, kusut masai. Nggih, wong napa istilahipun pun umel. Kenapa? Perjalanan jauh. Nggih, berdebu. Nggih, yamuddu yadahi ilas sama. Dia udah ngangkat tangannya. Nah, ini kita masuk di antara sebabnya. Doa dimudahkan. Lalu sebentar dia mengatakan, "Ya Rabbi, ya Rabbi, wahai Rabbku, ya Allah." Nah, ini termasuk di antara adab dalam berdoa, memanggil nama-nama Allah Subhanahu wa taala. Nggih, Allah menika nggadahi nama dan sifat. Ingkang kita sami bisa berdoa dengan nama-nama tadi. Walillahil asmaul husna fad'u biha.
Allah Subhanahu wa taala memiliki nama-nama yang indah, yang bagus, maka berdoa dengan nama Allah. Panjenengan Bu, para bapak ibu sekalian, kalau berdoa sertakan nama Allah di sana. Nggih, syukur-syukur sing cocok kali doa kita. Kita minta misalipun rezeki, maka kita katakan ya Razzaq. Kenapa Bu? Ya Razzaq. Karena di antara nama Allah Ar-Razzaq. Ya Razzaq. Ya Razzaq, berikan saya rezeki. Okay. Atau yang lain lagi. Tapi mboten saged nama-nama Allah yang lain dereng hafal, panjenengan gunakan nama Allah yang biasa kita sebut. Allah, ya Allah, utawi ya Rabbi, ya Rabbana. Nggih Bu nggih. Melawan menawi panjenengan doa niku kathah doanipun apa? Rabbana atina fid dunya hasanah gitu. Rabbana wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Doa napa jenenge? Sapu jagat nggih. Atau doa yang lain, kita minta keturunan yang baik, ya keturunan yang soleh, penyejuk mata kita. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ada Rabbananya juga. Nah niki. Tapi bagus mundi, dia sudah melakukan syarat-syarat doa supaya mudah terkabul. Tapi bagaimana? Wa mat'amuhu haram. Ternyata makanannya dari makanan yang haram. Nggih. Wa mashrabuhu haram. Minumnya diperoleh dari yang haram. Wa malbasuhu haram, demikian juga pakaiannya asalnya dari yang haram. Wa ghudhiya bil haram, dicukupi dari yang haram. Fa anna yustajabulah, bagaimana doanya akan dikabulkan. Nggih, malahno kita sami sing penting walaupun makanan kita sederhana, sing penting napa Bu? Halal. Sebab napa? Maneman. Nggih, maneman napa? Maneman kalau doa kita enggak dijawab sama Allah. Kalau Allah enggak nolong awake dhewe, sing nolong sinten melih? Wong jenenge bumi, langit, benjing donya akhirat niku duweke Allah sedanten. Leres, Bu? Iya. Yang diusir kok bumi jangan badhe sing pundi melih ngeten. Ra ono nggone meneh, ngoten nggih. Nah, para Bapak Ibu sekalian, wonten melih setunggal ingkang penting, ingkang jarang sangat dipun bahas menika. Napa menika? Kaitannya dengan doa. Apa? Pilih menawi kita sami berdoa dumateng Allah Subhanahu wa taala, hendaknya kita tunjukkan kelemahan kita pada Allah. Kita keluhkan, kita adukan semua keluh kesah kita. Istilahnya cah nom sakniki jenenge curhat. Yang curhat karo menungso sok kakean curhat malah di sepelek memang nggih. Tapi curhat kita sama Allah Subhanahu wa taala. Maka bagaimana? Ini termasuk di antara sebab doa kita dijawab. Lah kok nggih saged? Nggih, monggo dipun mirsani doa-doanya para nabi. Nabi Ayub alaihissalam, Pak, niku pikantuk penyakit yang sangat berat. Wabut banget penyakitnya. Sampai dikatakan hampir seluruh tubuhnya itu kena sakit kabeh kecuali hati dan lisannya tok sehingga dia bisa berzikir sama Allah. Kabeh do lunga kabeh, menjauh dari Nabi Ayub alaihissalam, bahkan yang terakhir garwani mawon wis wegah jane. Menjauhkan apa? Penyakitnya lama enggak sembuh-sembuh. Akhirnya semuanya Nabi Ayub alaihissalam mengadu sama Allah Subhanahu wa taala akhirnya. Dia mengatakan, "Rabbi inni massani yadur wa anta arhamur rahimin." Rabbi, wahai Rabbku, sungguhnya saya tertimpa oleh malapetaka penyakit ini. Wa anta arhamur rahimin, sedangkan Engkau ya Allah yang maha pengasih. Terus Allah Subhanahu wa taala jawab doanya. Niki terus mesti curhat sama Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Nabi Yakub alaihissalam doa sama Allah Subhanahu wa taala, "Innama ashku bathi wa husni ila Allah." Sungguhnya aku mengadukan ya kesusahan saya, kedukaan saya pada Allah Subhanahu wa taala. Doanya supaya apa? Anaknya dikembalikan sama Allah yang dia cintai, Nabi Yusuf dan Bunyamin. Nah, sinten semundi juga ada kisahnya sinten Nabi Zakaria, Pak. Nabi Zakaria menika ngantos sepuh, nggih. Nabi kalian Bani Israel tidak punya anak. Nggih, dia berdoa sama Allah. Udah sepuh semua, istrinya, dia dan istrinya sudah udah selepon nggih, napa usianya sudah sangat tua. Dia berdoa sama Allah terus semuanya mengeluhkan kondisinya. Dia mengatakan, "Rabbi inni wahanal 'azmu minni
واستعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شكيا. Wahai Rabbku, ya, inni wahanal admu minni wasta'ala ar-ra'su syaiba. Tulang-tulangku sudah mulai melemah ya Allah, sudah rapuh. Yang sepuh ngaten Pak nggih? Mun mulai ngetrok-ngetrok gitu nggih. Terus napa mulai? Punggunge mung pegel-pegel nggih. Boyoke wis nyangkol. Mlakno do senden to nggih. Nggih Pak nggih. Kula nggih jane meh senden padha niki jane. Tapi kan mriki mboten sendene nggih. Nah niku dia mengatakan demikian, ya Allah, ya tulang-tulangku sudah mulai lemah ya Allah. Wasta'ala ar-ra'su syaiba, sedangkan ya rambutku sudah mulai memutih, pun sepuh. Ya. Kemudian dia mengatakan bagaimana? Dan aku ya Allah tidak pernah kecewa dalam berdoa padamu. Nah ini Pak, ternyata bagaimana? Kemudian Nabi Zakaria minta sama Allah Subhanahu wa taala supaya diberikan anak. Ya, fahabli min ladunka waliya yarithuni wa yarithu min ali Yaqub waj'alhu rabbi radiya. Ya, berikan saya keturunan. Ya. Nah, ini terus kemudian Allah jawab Pak. Dijawab bagaimana? Ya Zakaria, wahai Zakaria, inna nubashshiruka bi ghulamin ismuhu Yahya lam naj'al lahu min qablu samia. Kami berikan kabar gembira kepada engkau wahai Zakaria dengan kedatangan seorang anak yang namanya Yahya, dan belum ada sama sekali yang punya nama itu. Kaget Pak, padahal pertama ini ndonga niku. Nggih, doa sama Allah minta anak, tapi begitu dikasih kabar gembira sama Allah Subhanahu wa taala mau dikasih anak, kaget Pak. Dia mengatakan, Rabbi anna yakunu li ghulam wa kanat imraati akira wa qad balagtu minal kibari itiya. Wahai Rabbku, bagaimana saya bisa dapat anak padahal istri saya sudah napa Pak, yang sepuh niku mboten gadah anak melih, menopause nggih. Nggih Bu, ngertos Bu? Pun mboten saged gadah lari melih. Dan saya juga sudah tua, ngoten nggih. Sudah yang pertama nih minta, begitu dikasih malah kaget. Nah ini cuma sekedar menunjukkan tentang bagaimana nunjuki pilih Nabi, mereka berdoa pada Allah Subhanahu wa taala dengan mengadukan kekurangannya. Setunggal melih sinten menika? Nabi Dhunnun utawi Nabi Yunus. Nabi Yunus alaihissalam. Nabi Yunus alaihissalam pergi dari kaumnya, meninggal ke kaumnya, kemudian bagaimana sampai di pangan kali napa iwak napa Pak? Iwak paus besar. Jenenge iwak paus niku Pak, Bu, menika manggene mboten teng laut sing dhuwur dhewe. Paling munggah sedelok njikuk napas niku isor melih niku. Padahal sing jenenge lautan niku jerone peteng dedet. Do meneh yen bengi, nggih Pak nggih. Leres mboten Pak? Ketoke kaya tau nyelam tekan jero niki. Nggih. Nah, bagaimana? Fanada fi dhulumat. Nabi Yunus alaihissalam berada di kegelapan demi kegelapan yang bertumpuk-tumpuk. Lah kok kegelapan bertumpuk-tumpuk? Nggih, gelap dalam perut ikan paus, Bu. Ting jerone wetenge iwak paus kinten peteng napa mboten, Bu? Bu. Ketoke ngaten mawon. Ketoke peteng nggih. Ngen saya jawab peteng ngaten ketoke tau dipangan niki berarti. Nggih ta. Dalam perut ikan paus gelap gulita. Lanjut terus di dalam lautan gelap gulita. Kemudian apalagi di malam hari yang pas ada badai, petang dedet yang bertumpuk-tumpuk. Fanada bidulumat, dia berdoa dalam kegelapan tadi, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Tidak ada sembahan yang benar selain Engkau ya Allah. Subhanak, maha suci Engkau ya Allah. Tidak ada aib, tidak ada kekurangan yang Kau miliki ya Allah. Inni kuntu minadh dhalimin. Sungguhnya aku termasuk orang-orang yang zalim. Disadari. Niki Pak, niki pentingipun saat kita berdoa kita tunjukkan pilih kita menika betul-betul enggak punya, betul-betul fakir, betul-betul butuh sama Allah Subhanahu wa taala. Nah niki napa menjadi sebab doa kita sami menika mudah dijawab sama Allah. Terus menawi kita sami nyuwun dumateng Allah, kita sampaikan kekurangan kita ya Allah. Menawi panjenengan mboten nulung kula ya Allah, siapa lagi yang bisa nolong? Ngaten mangke, Bu. Saged dipahami, Bu? Ndongane ngaten niku, Bu, ya Allah, nyuwun rezeki ya Allah misale ngaten nggih. Yen panjenengan mboten maringi kula rezeki sing maringi sinten melih ya Allah.
nggih, kekuatan saya lemah dan sebagainya. Nah, itu disampaikan saat kita berdoa dumateng Allah Subhanahu wa taala. Menika ugi Nabi Yunus alaihissalam mengucapkan kalimat tauhid la ilaha illallah, la ilaha illa anta subhanak. Demikian juga membaca tasbih subhanak. Nah, ini penting, Pak. Sebab menapa? Lihat panjenengan pirsani, kalimat subhanallah ini luar biasa. Maha suci Allah. Atau saya kata seperti kita sami mensucikan Allah dari semua kekurangan. Ilmunya Allah sempurna, tidak ada kekurangannya. Penglihatannya Allah maha sempurna, innahu sami'un basir. Pendengaran Allah maha sempurna. Yang saat ini peteng dedet yang mriki wong liwat yang rada niki yen mriki napa jenenge? Mbahon sini, Pak. Sanes. Napa? Alas niku apa jenenge, Pak? Bele, Pak. Nggih, alas ngoten mawon nggih. Walas jenengan, Pak, kinten-kinten, Bu, sing biasa liwat mriki. Ngoten nggih. Yen sakniki wonten godhong sing tiba teng mriku sing godhonge cilik, jangan ngetos mboten. Malam ini, kalau malam ini ada satu daun yang jatuh dari pohonnya, jangan ngetos napa mboten, Pak? Ora ngerti awake dhewe, tapi Allah Subhanahu wa taala Maha tahu. Bahkan sakniki wonten daerah sing luwih peteng dedet dibanding mriki. Pundi di pedalaman Papua mriku sing urung tau dijamah timin mungso. Tapi bagaimana ada satu daun yang jatuh Allah melihatnya. Ngaten nggih. Penglihatan Allah Maha sempurna. Pendengaran Allah Subhanahu wa taala Maha sempurna. Kita sami ndonga, bapak ndonga, pojok ndonga, semuanya bisa Allah dengar dan Allah jawab. Nah, ini apa? Maha suci Allah. Makanya terus menegakkan bagaimana orang-orang yang terdekat dengan Allah, malaikat yang memikul arsy Allah Subhanahu wa taala, napa dikiripun subhanallah, Pak. Ini penting niki. Mulaipun Rasul ngendikan kados pundi? Nggih, apakah kalian, nggih secara maknanipun, apakah kalian merasa berat dari mendapatkan dalam sehari 1000 kebaikan? 1000 kebaikan setinten niku akeh mboten, Bu? Banyak nggih. Iso mboten jenengan, Bu? Iso pikantuk 1000 kebaikan dalam sehari. Bisa enggak kita? Angel kita nggih. Para sahabat tanggal jembatan Nabi, gimana ya Rasulullah caranya? Ternyata kata seperti baca subhanallah wa bihamdih. Napa, Pak? Subhanallah wa bihamdih. Setinten ping 100 kali subhanallah bihamdih. Maha suci Engkau ya Allah dengan memujimu. Maha suci Engkau ya Allah dengan memujimu ping 100, Bu. Nggih, diusahane, Bu, nggih. Maka bagaimana? Akan dihapuskan darinya nggih 1000 keburukan. Dituliskan baginya 1000 kebaikan. Nggih, niki luar biasa kalimat subhanallah. Nah, niki ini juga yang banyak dilakukan oleh Nabiullah Yunus alaihissalam. Ini atas jaminan, bukan jam kula. Oh, wonten ta? Nggih, sih. Lumayan, atas setengah songo, Bu, nggih. Kinten-kinten kuat apa mboten niki? Bu, sing wingking? Terus gesang, Bu? Nggih, alhamdulillah. Berarti saya saged. Terus seger ya niki. Nah, para ibu, para bapak sekalian yang rahmati Allah Subhanahu wa taala, nah niki wau. Nggih, salah satunya cara adab sebatas doa-doa kita dijawab sama Allah Subhanahu wa taala. Nah, niki ibadah yang luar biasa. Nah, doa nggih niki wong nggih. Makanya orang yang berbuat baik, muhsinin, salah satu cirinya adalah dia ibadah sama Allah, dan di antara ibadah besar yang dia sering lakukan adalah berdoa sama Allah Subhanahu wa taala. Mulane, Pak, contohnya awake dhewe niku luar biasa. Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku ngajari awake dhewe doa-doa yang sangat banyak sekali. Nggih, panjenengan pesani, Pak, zikir doanya Nabi itu minta pertolongan sama Allah Subhanahu wa taala wit melek nganti sare, Pak. Nggih. Wit melek nganti sare. Glilir mawon wonten zikire. Nggih. Glilir mawon wonten doanipun. Yen bentene kali awake dhewe niku, kalau Nabi itu, kalau beliau sallallahu alaihi wasallam beliau tidur
bagaimana mata hati beliau tetap terbuka zikir pada Allah. Lha niku benten kalih nggih nggih. Wah, pun turu ngoten niku. Wah, sudah wis. Niku mboten keringan apa-apa nggih. Sudu mak biar kadang-kadang kebiaran subuh jam 7. Nggih. Tapi Nabi Muhammad SAW bagaimana? Beliau SAW ketika tidur mata hati beliau tidak tertidur. Ngatos mesti para sahabat Nabi Muhammad SAW tidak berani mboten wantun sing jenenge menawi Nabi menika sare Pak Bu. Menika nggugah Nabi mboten wantun. Kenapa? Karena bisa jadi sedang ada wahyu yang turun kepada beliau sallallahu alaihi wasallam dalam mimpi beliau. Terus Pak, mimpine awake dhewe, Bu, jangan sok ngimpi napa mboten, Bu? Ngimpi barang nggih, ngimpi napa? Diwaya utang, mboten nggih. Nggih, ngimpine sing mboten enak ya niku jelas niku. Nggih. Mimpinya Nabi itu, mimpi para nabi itu wahyu. Makanya panjenengan mangertos bagaimana Nabi Ibrahim alaihissalam mimpi supaya nyembelih anake piyambak sinten Nabi Ismail. Kenapa? Itu wahyu yang awake dhewe diparingi mimpi dalam mimpi kita kon beli anake dhewe. Ampun ngantos Pak Bu. Jumene mbelih bojone ampun ngantos niku. Niki mesti napa Bu? Setan mesti. Nggih. Tapi kenapa Nabi Ibrahim sampai nyembelih anaknya? Karena itu wahyu dari Allah Subhanahu wa taala. Tapi yang dia mboten. Enggak ada yang demikian. Itu berarti maksiat sama Allah berarti kan gitu. Allah mengatakan wala taqtulu auladakum khasyata imlaq nahnu narzuquhum wa iyyakum inna qatlahum kana khid'an kabira. Jangan kalian bunuh anak-anak kalian gara-gara takut miskin. Sungguhnya kami kata Allah yang memberi rezeki pada mereka dan juga kalian. Ya niki nggih. Nah niki wow. Nah Nabi Muhammad SAW memberikan contoh kepada kula panjenengan sami kados pundi ada zikir, ada doa dari mulai bangun tidur, nggih, ada doanya, ada zikirnya. Mau masuk kamar mandi wonten nggih zikiripun. Paling mboten maos napa Pak? Bismillah. Karena menika kados pundi itu adalah satrun. Ya, sitr baina aurati bani Adam. Dengan jin itu adalah penutup antara aurat kita dengan pandangan jin. Wah ini masuk, ini penting banget. Naudzubillah min dzalik kalau sampai dilihat sama jin. Begitu masuk kamar mandi bagaimana? Basmalah dulu. Itu sebagai penutup antara aurat kita dengan pandangan bangsa jin. Nah ini benar sakit ngertos. Kita nggak bisa lihat. Tapi kata seperti Rasulullah memang ngabarakan dumateng pembangunan sami. Keluar kamar mandi wonten doanipun. Keluar rumah wonten doanipun. Nah ini penting banget. Terus mesti doanipun bismillahi tawakkaltu 'alallahi la haula wala quwata illa billah. Iki wis pinter kabeh kok malas pengajian tekan kene Pak Malan Pak. Nggih alhamdulillah nggih tetep. Nah Rasulullah ngendikan kata seperti kalau orang mengatakan demikian bismillahi tawakkaltu bismillah dengan menyebut asma Allah Subhanahu wa taala tawakkaltu 'alallah. Saya menyandarkan kehidupan saya pada Allah, hati saya pada Allah. La haula wala quwata illa billah, tidak ada daya, tidak ada kekuatan selain Allah Subhanahu wa taala. Maka bagaimana dikatakan qad hudita? Dikatakan kepada orang yang mengucapkan tadi, sungguh engkau sudah diberikan hidayah. Wa kufita, engkau akan dijaga. Wa wukita, engkau dicukupi. Wa wukita, dan engkau akan dijaga. Wa tanaha anhu syaitan, dan setan akan lebih jauh darinya. Makanya antus Rasulullah ngendikaken kalau orang membaca ini setan satu ngobrol dengan yang lain, piye carane nggodha wong kuwi mau? Dia sudah dijaga sama Allah Subhanahu wa taala. Oh, ini penting. Walaupun sekedar bismillah tawakkaltu Allah. Mulane Pak Bu, menawi kalau kita pas mungkin di jalan ting pergi kok kesandung, kena musibah macam-macam, dieling-eling meneh oke mau keluar rumah mboten berdoa. Lho niki nggih termasuk sebab ngoten nggih. Nah menika para hadirin sekalian mati Allah Subhanahu wa taala. Nah Rasulullah menika nyontohaken dumateng panjenengan sami banyak berdoa karena napa Rasulullah ngendikaken ad-du'a huwal ibadah. Doa itu sendiri adalah ibadah pada Allah Subhanahu wa taala. Nah para Bapak Ibu ingkang rahmati Allah Subhanahu wa taala, berbuat baik niki wau contonipun berbuat baik yang kaitannya dengan Allah Subhanahu wa taala adalah berdoa. Niki cuma salah satunya. Sanesipun nggih kathah ibadah-ibadah kita sami. Maka itu semuanya harus dipersembahkan dumateng Allah Subhanahu wa taala, termasuk menyembelih
Nggih, menyembelih berkorban menika korbannya hanya kita persembahkan hanya untuk Allah taala. Nggih. Sebab napa? Kita sami sampun berikrar dumateng Allah, qul inna sholati napa? Wa nusuki, lajeng wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Kul, katakan, sungguhnya salatku, wa nusuki, ibadahku, atau diartikan dengan sembelihanku, kurbanku, wa mahyaya, kehidupanku, wa mamati, dan juga kematianku, lillahi rabbil alamin, hanya untuk Allah Rabbul Alamin. Nah niki semuanya termasuk menyembelih, berkorban. Berkorban menika kan enggak sampai kalau napa istilahipun dagingnya kita makan, darahnya juga sudah keluar dibuang. Itu enggak sampai sama Allah Subhanahu wa taala. Yang sampai dumateng Allah Subhanahu wa taala hanyalah ketakwaan kula panjenengan sami. Ya, tidak sampai dagingnya, tidak sampai darahnya. Yang sampai pada Allah hanyalah ketakwaan kula panjenengan sami. Nah niki contoh-contoh ibadah dumateng Allah Subhanahu wa taala, termasuk ibadah ingkang paling ageng ingkang dipun perintahaken dening Allah Subhanahu wa taala dumateng panjenengan sami lan layak dipun nasihataken bola bali wong salwangsul menika ibadah yang namanya napa Bu? Salat. Nggih, salat 5 waktu. Nggih, sebab napa niki adalah al-farqu baina al-kafir wal mu'min, pembeda antara seorang yang mukmin dengan seorang yang tidak beriman pada Allah Subhanahu wa taala. Ugi mekaten salat menika termasuk adalah amalan ingkang benjing wonten akhirat, diperiksa, dihisab pertama kali. Nggih, dihitung pertama kali, Pak. Yen salate awake dhewe, Pak, menika sae, maka bagaimana amal yang lain itu akan jadi lebih mudah hitungannya. Ya, niki kaitannya dengan amal. Nggih. Salat itu juga yang menjadi penyejuk hati kula panjenengan sami, Pak Bu. Nggih, kula yakin sing jenenge wong urip niku awake dhewe bareng-bareng niki kabeh nggih mesti nggadahi problema, mesti nggadahi masalah, memiliki kesulitan hidup masing-masing, benten-benten satu dengan yang lainnya. Bener Bu nggih? Nggih, wonten sing sulit soalnya akeh utange. Wonten mboten mriki? Mungkin wonten. Yen ngapun kok banter men, Bu? Nggih, wonten sing napa melih nggih kathah anake dereng gadah gawean, dereng gadah jodoh, macam-macam nggih. Banyak sekali nggih. Problemnya masing-masing beda. Nah, beda-beda. Nah niki napa semua orang memiliki napa masalah yang sendiri-sendiri, memiliki problem sendiri-sendiri. Maka bagaimana caranya? Ya supaya kita bisa ditolong sama Allah Subhanahu wa taala dengan menghadapi macam-macam masalah ting donya menika. Nggih menawi wonten priyantun sing ngomong hidup tanpa masalah mboten mungkin. Ngoten nggih. Mesti ana masalah nggih kalih tanggane, nggih kalih keluargane piyambak. Tapi bagaimana kalau kita sedang ada masalah? Harus mundi buru-buru kita datang kepada Allah dengan cara napa? Salat. Allah ngendikaken wasta'inu bis-sabri was-shalah, hendaknya kalian minta pertolongan dengan sabar dan salat. Nah niki makanya Pak Bu Nabi Muhammad SAW menika kalau beliau ada problema masalah yang berat nggih sami mawon Nabi menika apalagi masalahnya lebih berat dibanding kita. Nabi niku ujiannya lebih berat toh. Bagaimana beliau sallallahu alaihi wasallam buru-buru menjalankan salat, mengadukan semua kesulitannya, mengadukan semua problem kehidupannya pada Allah Subhanahu wa taala. Niku kita akan jadi tenang, Pak. Nggih, kita memintanya pada Rabbul Alamin, kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah niki para ibu para bapak sekalian, monggo niki salatipun dipun jagi para ibu nggih ampun ngantos dipun tunda nggih Bu nggih sing biasane nunda-nunda Pak Bu kula tanggal tirin Pak Bu. Pak, pinten sing biasa nunda-nunda salat niku bapak napa ibu biasane? Bu Pak. Mboten, sing biasa nunda-nunda salat biasane bapak napa ibu? Sing tangi bapak riyen mungkin genten sibuk niku. Sinten Pak? Ibu. Oh, Mas Kostoyo. Nggih alhamdulillah do ngaku kabeh berarti. Nggih, diupayakan untuk tetap sholat di dalam waktunya. Oke.
Ya alhamdulillah. Tapi insyaallah kalau kita berusaha mungkin dipun gambilaken dening Allah Subhanahu wa taala. Asalkan yang banget terus tidak sampai keluar waktunya niku kan ngaten. Nggih. Nah, langkung-langkung lebih baik lagi di awal waktunya. Nggih, Rasulullah ngendikaken ingkang ketika ditanya sama sahabatnya, ya, ayyul islami ya khair, ya Rasulullah, manakah amalan dalam Islam yang paling baik? Rasulullah menghentikan kata semendi as-salatu ala waqtiha, salat pada waktunya. Ya, ini juga bagaimana? Ini adalah hubungan antara seorang hamba dengan Allah Subhanahu wa taala. Kita bisa berbicara dengan Allah. Nggih, bismillah melih. Ya, kita juga bisa minta sama Allah dalam sujud kita, dalam akhir salat kita. Nyuwun menapa ingkang dados kebutuhan kula panjenengan sami. Nah menika nggih kaitanipun kalian hubungan dengan Allah tesih wonten malih janipun macam-macam ibadah yang lain, namun kula cekapi menika ingkang kalih nggih menika hendaknya kita juga berusaha terus berbuat baik kepada sesama makhluknya Allah Subhanahu wa taala. Lan contoh teladan kagem kula panjenengan sami nggih menika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bismillah melih, kalau ada orang yang mau mencari seorang pemimpin yang terbaik sepanjang sejarah dunia, menika mboten wonten pemimpin yang terbaik selain sinten Pak Bu? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau ada orang yang mencari seorang panglima yang terbaik, panglima yang paling pemberani, mboten wonten sanes selain Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau ada juga orang yang mencari suami yang terbaik untuk istrinya, sinten Pak? Kinten Pak? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngendikaken khairukum li ahli wa ana khairu li ahli. Yes, baik-baik dari kalian adalah yang paling baik kepada istrinya, dan aku, kata Nabi, yang paling baik kepada keluargaku, kepada istriku. Kalau ada orang, ya, ada ayah yang terbaik sepanjang sejarah dunia, tidak lain selain sinten? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Buktine napa? Buktine putrinya Nabi itu, yaitu Fatimah radhiyallahu anha, nanti yang akan menjadi pimpinannya wanita di surga. Ini kan berarti luar biasa pendidikannya, sampai jadi pimpinan wanita di surga mungkin. Dados Bu, benjing mugi-mugi panjenengan sedaya dados penghuni surganya Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Dan pimpinan panjenengan sinten benjing? Fatimah radhiyallahu anha. Nah menika. Nah, semanten ugi siapa sahabat yang terbaik kepada sahabatnya? Rasulullah SAW. Dan Rasulullah selalu mencari sahabat Pak, mboten dhewean terus. Ketika beliau pergi tindak keluar pergi kemana, selalu bersama dengan Abu Bakar dan Umar. Pergi berhijrah bersama Abu Bakar, pergi kemana lagi bersama Abu Bakar dan Umar. Nah niki terus, ini menunjukkan tentang pentingnya persahabatan, dan beliau sallallahu alaihi wasallam adalah orang yang paling baik dalam bersahabat. Siapa orang yang paling baik dalam bertetangga? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Paling baik dalam tetangga, walaupun disikapi macam-macam kali tanggane, apalagi di kota Mekah. Mereka berbuat buruk kepada Rasulullah, namun dibalas dengan sebaliknya, dengan yang terbaik. Nah, para Bapak Ibu sekalian, rahmati Allah Subhanahu wa taala, niki pun sak jam muncul kita nggih. Pun cekap? Dereng sing ceramah sing pun kesel Bu niki, Bu. Nggih, Mas. Insyaallah cekap menika minjing malih menawi wonten kesempatan, wonten kelonggaran wekdal lan dipun paringi kemudahan dening Allah Subhanahu wa taala, mugi-mugi saged kepanggih melih Bu nggih. Nggih. Mugi-mugi sekedhik menika saged kita amalaken sareng-sareng Bu, Pak. Nggih, utaminipun wau sing sithik-sithik niku nggih. Subhanallah bihamdi amun kesupen. Salat 5 waktu amun kesupen. Nggih, napa mulih nggih? Mun kesupen sanes nggih. Nggih, diusahakan monggo niki dipun amalkan sedikit demi sedikit. Semoga Allah Subhanahu wa taala nambahi kagem kula panjenengan sami ilmu ingkang manfaat lan amal ingkang saleh. Wa akhu da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Lah mangke para Bapak Ibu sekalian kawula sak rombongan kepareng badhe nyuwun pamit saking dusun panjenengan lan menawi wonten kekirangan anggen kawula sedaya sowan dumateng panjenengan, kawula nyuwun agunging pangaksami. Mekaten wa akhu da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallah bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.